le maître de musique. Dame Mayer, aux environs de 1200, Wavre reçut du seigneur Jean et de sa noble dame Alice la charte qu'il instituait ville libre et qui lui donnait ses droits. Ce n'est donc que justice de célébrer, tardivement peut-être, cet événement. Dame Mayer, voulez-vous, y prenant part, à ce jeu, donner le départ? Que commence le jeu. De cet honneur vous remercie. Oyez, oyez, bonnes gens, gentes dames et nobles damoiseaux. Le jeu de Jean et Alice est là pour nous le rappeler. Il n'y a rien de plus important que la liberté. Pouvoir prendre son destin en main et se construire jour après jour des lendemains chantants. Il faut pour cela être prêt à défendre ses droits et libertés constamment, de tout temps. C'est une nécessité. Au travers des siècles, le monde ne ressemble-t-il pas à une succession de parties d'échecs? À cet échiquier quadrillé de noir et de blanc, où les hommes continuellement se jouent la comédie de la vie. La fin d'une partie annonçant déjà la suivante, avec de nouveaux enjeux. Les figurines de l'échiquier sont les hommes et les femmes qui cherchent leur place, réunis par une même destinée, la vie. Cet échiquier est le miroir du monde. Le noir ne peut exister sans le blanc, et le blanc sans le noir, avec l'obligation de trouver le chemin de l'harmonie et de la bonne entente. Cette union fondamentale fut à différents moments de l'histoire de la cité de Wavre tellement nécessaire. Que ce soit en temps de guerre ou par temps de calamité, quand l'eau envahit la cité ou quand les flammes menacent, l'union et l'harmonie, source de prospérité. C'est un message du jeu de Jean et Alice que votre guide, un personnage hors du temps que nous nommerons Joker, va pour vous mettre en lumière. Vive le jeu et que le jeu vive!
Me voilà. C'est moi, le Joker. Votre Joker. Vous guider tout le long du jeu sera certes tâche ardue. Mais soyez assurés que je ferai du mieux que je peux pour m'en acquitter. Traversons le temps et remontons en 1222. L'histoire commence par... Il était une fois, il y a longtemps de cela, un manoir paisible, endormi sur les bords de la Dyle. La rivière, sinueuse, coulait. Entre les prés, les bosquets d'aulnes et d'osiers. Et dans les collines arborées de pins odorants. Dans la rivière, limpide à l'époque, la truite chassait l'éphémère. Et dans les bois, Seigneur Jean et Dame Alice couraient le cerf ou le sanglier. Entouré de ces douves, le donjon s'élevait, superbe. Si l'on en croit, un vieux parchemin jauni, orné de sceaux grands comme des écus, cela se passait en 1222. La félicité des sires de Wavre eût été parfaite si des chants et des jeux d'enfants avaient égayé les pelouses et les bosquets du parc, trop silencieux, malgré rossignols et fauvettes. À quelque distance, le bourg prospérait. Oh. Les artisans, savez-vous, les artisans faisaient bel ouvrage et les marchands tiraient des profits très appréciables. Oui. Ah, les manants laborieux travaillaient la terre. Et les vignobles du coteau produisaient un vin à vous tourner la tête. Ah, tout, semblerait-il croire, était plaisir et joie pour les heureux habitants de cette vallée. Hélas, hélas, détrompez-vous. Ce n'est pas pour son usage que le cormoran pêcheur prend le poisson de nous. Et si l'abeille butine, ce sont d'autres qui dégustent le miel. Ainsi, nombre d'usuriers, prébendiers, vivant à l'époque sur le dos du bon peuple, l'acculaient à la famine, à la misère. Les guerres, les intempéries et les maladies venaient achever leur œuvre.
Les seigneurs de Wavre, Jean et Alice avec blason d'argent, à 3 feuilles de lac de Sinople, timbré d'une couronne d'or, suivi de l'écu de Basse-Wavre, avec sa chasse sur fond d'azur. Derrière les solides pierres du monde d'en haut, oh, derrière les solides pierres du monde d'en haut, les étoffes de soie volent. Oh, et c'est les mets les plus délicats. Oui, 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 oui. Alors que dans le monde d'en bas, jour après jour, les manants, les pieds lourds, maculés de boue par temps de pluie, ou par le soleil d'été les joues rougies, le ventre vide, ils réclament un sort meilleur, et la colère gronde, gronde. Maître, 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 le peuple est là, maître, maître. Et écoutez-les, maître. Ils sont venus pour vous, maître, maître. Ne restez pas sourds à leur requête, maître, maître. Regardez. Ils ont froid. Ils ont faim. Oh, maître, s'il vous plaît. Écoutez-les, maître. Regardez-les, maître. Ils sont venus à vous. Maître. Oh, c'est Marjo. Laissez passer Marjo. Laissez passer Marjo. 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 Tu es venue toi aussi. Avec tes 11 enfants. Parle au maître, Marjo. Parle avec ton cœur. La faim et la misère tourmentent nos enfants. Dans ma pauvre chaumière ouverte à tous les vents, la faim et la misère tourmentent mes enfants. Ils n'ont pour se protéger du froid que des haillons. En hiver, leur chair tendre quand souffle l'aquilon n'a plus pour se défendre que de pauvres haillons. Nous perdons l'espérance de voir des jours meilleurs.
Il faut que quelqu'un parle à nos seigneurs. Oui, oui. Mais qui? C'est que Maca. Maca. Allons le chercher, les amis. Maca. Allons à nos seigneurs. Disons-leur nos souffrances. Plaçons nos espérances en eux. Ils ont du cœur. Stop! Et c'est ainsi que le peuple, lassé, se résolut d'aller recourir à ses maîtres. Délégua un de ses habitants, nous le nommerons Maca. L'histoire, trop oublieuse des services rendus, ne nous a pas conservé le nom. Maca se fit donc l'avocat des siens auprès de ses maîtres. Seigneur Jean, oui, dame Alice, hélas, votre peur, la faim, ce n'est certes pas caprice, s'il réclame un peu de pain. Seigneur Jean et dame Alice, celliers et tonneaux, 120 sont pour tous bien peu propices à combattre le destin. Seigneur Jean et dame Alice, ils sont dépouillés de tout. Ne serait-ce pas justice de leur rendre quelques sous? Comment la requête de Maca va être accueillie par ses maîtres? Dans le monde d'en bas, tout le monde retient son souffle, prêt à exprimer sa colère, qui monte peu à peu vers le monde d'en haut. De la terre humide s'échappe une chaleur étouffante, de celle qui prépare la tornade, engendre le chaos. Mais qui sait entendre peut transformer l'orage en fine pluie et en éclaircie. Jean et Alice sont de ceux-là. Ils ont du cœur. Alors, les mondes se rejoignent. Et quand les forces s'équilibrent, l'espoir
peut renaître. Bonnes gens, approchez. Approchez. Bonnes gens, vous voici près de nous rassemblés. Les libertés que vous nous avez demandées seront par une charte en ce jour accordées. Et ripaille vous ferez tantôt tous attablés. Oui, nous vous apportons divers allègements. Wavre acquiert la franchise et tous ses avantages. Nous rendons plus légers les devoirs du servage. Plus joyeux en seront tous les travaux des champs. Notre charte aussi s'adresse aux artisans. Ils peuvent librement travailler dans la ville. Pour pratiquer leur art, il faut l'esprit tranquille, à l'abri des tracas et des impôts dévorants.
et Alice ont trouvé les mots justes. Et les mondes peuvent se rejoindre. Le Maca obtint pour la ville de Wavre des droits et des libertés consignés dans une charte solennellement remise à la ville. Pour attester de leur engagement d'abolir le servage, les seigneurs de Wavre invitent leurs nobles voisins à être les témoins de leur solennel engagement. Et c'est à cet événement que vous allez assister. Les seigneurs de Cornouailles-les-Grands, avec blason de gueule à la façon des d'argent, accompagnés de 3 roses du même boutonnées et couronnées du même. Les seigneurs de Dieulemont, avec blason d'argent à 3 coques de sable, l'un sur l'autre, barbés, crêtés, membrés de gueule, à la bordure du même et chargés de 8 flanchis d'or. Les seigneurs de Grédoisseau, avec blason frappé d'un cavalier armé de pied en cap, galopant à droite, derrière le cavalier Giorgi. Les seigneurs de Limal, avec blason échiqueté de gueule et d'argent de 5 tirs, chaque tir de 3 points, chaque point d'argent chargé de 3 faces de gueule. Les seigneurs de Limlette, avec blason d'or à 3 coques de gueule. Les seigneurs d'Ottigny, avec blason écartelé à la face d'or à la bande d'azur, accompagné de 2 colombes d'argent béquées et membrées de gueule. Les seigneurs de Bierge, avec blason d'argent, un pont à 3 arches, jeté sur une rivière naturelle, dans lequel est plongé un homme en carnation, la gorge percée d'une épée d'argent. À la bordure du même est chargé des mots por pasar la puente, mi esposi a la muerte.
magnifique. Et voilà! Tous les seigneurs des environs ont répondu présent à l'appel de Jean et Alice. Ils seront les témoins de l'engagement des seigneurs de Wavre à faire de la cité une franchise où chacun pourra travailler librement. Ouais, mais pour l'heure, il n'est tant point de besoin de travailler que de fêter dignement cet événement. Allez, on ripaille et tout le monde va danser. Les seigneurs en haut, les manants en bas, mais tout le monde va danser. Tout le monde va trouver sa place sur l'échiquier afin de s'esbaudir dans quelques pas de danse bien calculés ou pas. C'est selon. Oh, après tout, chacun sa danse. Certes, celle des seigneurs est un petit peu rigide. Nous lui préférons celle de la foule. De ces manants qui, il y a encore quelques heures, ne savaient pas ce que chaque matin leur apporterait de bien, mais qui, depuis l'annonce de Jean et Alice, se veulent croire en l'avenir. Que la fête commence!
Ah, à l'annonce des libertés tant attendues, l'espoir remplit le cœur des gens d'en bas. Plus de chaînes, plus de poids, plus de guerre, plus de famine. Vraiment? Vraiment? Mais est-ce possible? Oh, la lumière serait-elle au bout de nos mains? Eh bien, les amis, il semblerait que oui, et qu'un avenir lumineux s'offre pour tous. Oui, un avenir lumineux pour tous! Bonnes gens, citoyens de la franchise de Wavre, j'ai pour vous, aujourd'hui, quelques grandes nouvelles. Parfois, du sarrasin ou des blés, la moisson gâtée par le temps, envahie de niel, ne suffit qu'à grand-peine à l'arrière-saison. Et la famine alors fait son apparition. Impuissant, vous voyez votre enfant qui succombe. Trop nombreuses, hélas, vont se creuser les tombes. Nous ferons des silos en grande quantité. Les grains s'y entasseront au beau jour de l'été. Et nous pourrons ainsi trouver en suffisance, par les temps de disette ou de calamité, le blé, si nécessaire à notre subsistance. L'avenir vous sourit, faites-lui confiance.
Salut à vous, Seigneur Jean, à vous aussi, Dame Alice. Pardonnez-moi ce retard, Martin portant sur l'échine les marmots souvent rechignent. Reculez, faites des pétards, mangez chardon, quel délice. Et en chemin perd son temps. Oui, mon baudet peut brère, mon mari, les enfants font tout autant. Et tralalala, hi-han, et tralalala, hi-han, et tralala dans l'air, et tralala dans l'air. J'ai dû soigner l'enfançon, laver, vêtir la famille. Je voulais qu'en votre honneur elle fût propre et coquette. Mes enfants ont fait cueillette pour les offrir de ces fleurs, symbolisant mes 5 filles et mes 6 jeunes garçons. Mes enfants savent plaire. Mon mari, le baudet, mérite le fouet. Et tralalala, hi-hi, et tralalala, hi-hi, et tralala dans l'air, et tralala dans l'air. Le jour je file ou je couds, je cuis et fais la vaisselle, débarbouille mes marmots. Mon mari, lui, se repose, se promène ou bien m'impose sa forte odeur de poivron. C'était prévu, maman, elle ne s'y fiait pas du tout. Non, tout je n'ose dire. Mon mari, ce baudet ne vaut que le fouet. Et tralalala, hi-hi, et tralalala, hi-hi, et tralala dans l'air, et tralala dans l'air. Tout cela est bel et bien. Mais, pour que l'harmonie puisse devenir réalité et régner entre les deux mondes, oh, les promesses ne suffisent pas. Le temps est venu de passer aux actes. C'est à vous de jouer, Seigneur Jean, Dame Alice. Dans la libre cité, votre représentant, Maca, bourgeois de Wavre, accepte maintenant ce précieux parchemin, qu'il soit le témoignage de notre volonté d'abolir le servage.
En ce jour de liesse, le carillon sourit, lui qui regarde la cité d'en haut. Oh, il n'a pas toujours eu la liesse du peuple, non. Des événements dramatiques se sont déroulés juste à ses pieds. Mais, comme le dirait le Maca, à Wavre, dans le malheur, point de discorde. Tous on s'épaule, on se soutient. C'est là que la cité puise sa force. Au petit matin de cette journée d'avril, un vent violent balaye la cité wavrienne. La ville est encore tout endormie, sauf la petite boulangerie de la rue de Nivelles, où l'on s'affaire à enfourner les premiers pains. Déjà, la bonne odeur de pain cuit embaume toute la boulangerie et même la rue. Lorsque tout à coup, de manière imprévisible, le vent prenant dans la cheminée fait refouler le feu, ce qui embrase la boulangerie, puis gagne l'habitation voisine, puis la suivante. Au bout d'une demi-heure, les deux côtés de la rue sont en feu, et le vent violent, inexorablement, pousse l'incendie vers le centre-ville. Déjà, la maison des Récollets est la proie des flammes. Puis, ce sont les Carmes qui doivent quitter à toutes jambes leur logement. La rue Haute, étant dans l'exact prolongement de la rue de Nivelles, offre un magnifique effet de cheminée où le feu s'engouffre goulûment. Une nouvelle demi-heure se passe, et cette fois, l'incendie est aux portes de la place de l'église. La halle au blé est réduite en cendres rapidement. Puis, toutes les habitations autour de la place, les unes après les autres, sont la proie des flammes. Une bonne heure se passe encore. Et cette fois, l'église Saint-Jean-Baptiste est cernée par l'incendie. Cette église qui fait la fierté de tout Wavrien, avec son magnifique clocher à bulbe culminant à près de 80 mètres de haut, si bien qu'on le voit et qu'on l'entend de loin, venant de Louvain, Bruxelles, Nivelles ou Namur. Mais ce matin-là, le clocher ne résistera pas à l'incendie. Pas plus d'ailleurs que 300 habitations du centre-ville. À midi, le désastre est total. Les Wavriens sont dépités et entonnent cette complainte. Le rouge et le jaune au milieu de la cité. Le rouge et le jaune, quel désastre, tout est brûlé. En ce jour bien noir au cœur de la cité, en ce jour bien noir, notre cœur a trop saigné. À l'assaut du feu, nous étions trop peu. À l'assaut du feu, non, ce n'était pas un jeu.
que la paix entre vous puisse régner toujours. Et que pour l'attester, du haut de cette tour, un nouveau carillon joyeusement résonne. Signe de liberté, de la cloche qui sonne, le son peut s'en aller librement dans les airs. Cependant, pour garder l'harmonie d'un air, symbole de l'union et de la bonne entente, en ordre résonnant, sans notes discordantes, elles devront toujours suivre certaines lois. Mais dans ces conditions, tous, entendons leur voix. Que le carillon participe à jamais à l'identité de la cité wavrienne et de ses habitants, si fiers de leurs origines, de leurs aïeux et de ce qu'ils sont. Mais laissons plutôt le maca nous narrer tout cela dans une mazurka qui nous entraîne, mais qui nous entraîne. Des Wavriens représentants, j'ai comme vous et nos ancêtres quelques défauts. Évidemment,
des qualités en avons tant au beau pays qui nous vit naître, que chacun doit le reconnaître. Autant jadis tous unissant, nos bons aïeux pour leur famille chassaient le roc très vaillamment. Puis au repas, nos grands-parents, enfants, neveux et belles-filles, se chamaillaient pour des vétilles. Jules César, en ses écrits, a reconnu notre vaillance. Nos fiers croisés étaient hardis. Dans les combats, combien aussi nous admirions leur belle aisance, lorsqu'ils pouvaient faire bombance. Car nous aimons boire et manger, rire et parfois d'humeur taquine. Nous nous moquons trop volontiers, mais nos sarcasmes sont légers quand notre esprit chante et badine. Il ne mord pas, il égratigne. Wavriens, dans le malheur, plus de discorde, tous on s'épaule, on se soutient. Mère de Dieu, il n'est pas vain chez nous le nom que l'on t'accorde, reine de paix et de concorde. De tout temps, des chantres ont écrit sur les mœurs de leur époque et sur leurs semblables. Qu'on les nomme trouvères, troubadours ou ménestrels, leur voix et leur mélodie charment toujours les oreilles de ceux qui savent les écouter. Ménestrel. Pendant l'hiver en la chaumière, dans l'âtre rayonne le feu, il nous réchauffe et sa lumière, mais de la joie au cœur des vieux. Merci pour eux, messire eux.
Quand au printemps la terre aride s'éveille au baiser du soleil, l'hiver s'enfuit pâle et livide, vert est le champ et bleu le ciel. Pour nos beaux chants, merci soleil. Lorsqu'en été l'eau s'est tarie, la soif a flétri l'humble fleur, la bienfaisante et fraîche pluie lui rend la vie et la splendeur. Merci aux pluies pour la fleur. Rude pour nous était la vie, rares les instants de bonheur. Notre requête est accueillie de ce bienfait et de tout cœur. Merci pour tous à nos Seigneurs. En signe de gratitude, Seigneur Jean et Dame Alice, permettez-nous d'interpréter devant vous ce beau chant que d'habitude nous réservons au printemps, quand l'hiver quitte nos champs. Le blé verdit, il apprête les moissons de l'avenir, et prenant part à la fête, au ciel chante l'alouette. Seigneur Jean, Dame Alice, veuillez louir. L'alouette vient de chanter, et dans le ciel bleu son nuage
Et maintenant, fêtez ce beau jour de liesse. Mangez, buvez, chantez, soyez dans l'allégresse. Faites honneur à la table et au vin qui coulera, arrosant pour chacun un abondant repas. Car la fête est pour tous, du plus fou au plus sage. Je vous ferai servir de la tarte au fromage, de celle qui plus tard nous fera un renom, qui plaît tant que sans fin même on ne dit pas non.
quand même. Oh, monsieur, c'est déjà moi, mais j'ai même pas encore terminé mon morceau de tarte. Excellent par ailleurs, hein. Oui, c'est vraiment bon. Bon, alors maintenant que vous connaissez tous les secrets de la confection de la tarte au stuffé, mais qu'est-ce que je vais faire? Ça me bouge pas, toi. Ouvre, hop, hop, voilà, c'est bon. Oui, mais ne vous inquiétez pas, hein, vous inquiétez pas. Vous aussi, vous aurez droit à votre morceau de tarte. Tout à l'heure. Après le jeu, bien sûr. Alors, où en étais-je? Ah oui, voilà. Maintenant que vous connaissez tous les secrets de la tarte au stuffé, prenons de la hauteur. Car il n'est de ville qui naissait géant. Et Wavre, les Wavre, eh bien, ne fait pas exception. Fatalement, en l'hommage de Jean et Alice, qui échangèrent leur fortune, c'est ce qu'on dit, afin d'affranchir leur manon, un comité offrira à la ville 2 géants à leur effigie. Un 3e les rejoindra plus tard, représentant le maca, symbole de la cité. Regardez-les, mon Dieu, qu'ils sont grands, qu'ils sont beaux. Oh oui, on dirait qu'ils vont toucher le ciel. Ouais, je sais, j'exagère un peu, mais enfin, avouez quand même qu'ils sont à la hauteur de notre jeu. Allez, que tout le monde se lève et que tout le monde danse et que l'on accueille comme il se doit les géants de Wavre.
Eh ben, dites donc. Il s'en sera passé des choses durant cette soirée. Oh là là. Et ouvrir le grand livre de l'histoire réserve parfois les surprises. Oui, et pas parce que les histoires, qu'elles soient réelles ou imaginaires, reflètent toujours une certaine vérité. Oui, qui peut s'appliquer au temps présent. Vous voyez ce que je veux dire? Oui. Par exemple, les combats d'hier ne sont-ils pas les combats d'aujourd'hui? Oui. Prenez l'exemple du jeu d'échecs. Il a été inventé quelque part en Perse en l'an 600 pour jouer à la guerre. Et bien, aujourd'hui encore, on joue aux échecs, opposant inlassablement le noir contre le blanc, alors que l'on sait très bien que tout n'est pas tout à fait noir ni blanc, et que pour trouver l'harmonie, il faut toujours trouver un terrain d'entente. Parce qu'après les combats, vient la paix. Oui, ah bah oui. Et après la pluie, le beau temps, hein. Oui, bien que le beau temps se fait parfois attendre, hein. Comme la paix d'ailleurs, hein. Oui. Mais c'est vrai, c'est un peu pareil. Oui, bon, assez philosophé. Revenons plutôt à notre jeu, qui touche doucement à sa fin. Je vous propose, en guise d'apothéose, de goûter au chant des Wavriens. Quant à moi, il est temps que je vous laisse. J'espère avoir été un bon guide pour vous durant toute cette soirée. Vive le jeu! Vive le jeu! Bonsoir! Ainsi se termine le jeu de Jean et Alice, et se referme notre échiquier en même temps que le grand livre de l'histoire. Que l'insouciance de ces quelques moments festifs que nous venons de partager ne nous fasse pas oublier l'importance de l'harmonie entre les mondes. De cette partie d'échecs, tout le monde est sorti cette fois gagnant. Mais comme le disait notre Joker, le combat est éternel, partout dans le monde, entre le blanc et le noir, le haut et le bas, le bien et le mal. Soyons convaincus de ce que l'union et la bonne entente sont les meilleures voies pour garantir un avenir toujours meilleur pour tous. Que le jeu vive! Vive le jeu! Vive le jeu!
veut m'a fait prendre femme étrangère, bien accueillie en ces doux lieux. Notre ville aussi lui est chère. Oui, à Wavre, on rit de bon cœur, on chante, on accueille et l'on aime. L'on sait y vivre mieux qu'ailleurs. Un ciel est sur terre, ici même. Un soleil brillant si joyeux, si fraîche une rose qui s'ouvre, tant de bonheur aux amoureux. Ce n'est que chez nous qu'on les trouve.
âme étrangère, bien accueillie en ces doux lieux. Notre ville aussi lui est chère. Nous aimons notre bonne ville, ses habitants, ses bois, ses champs. Cavalier, tout le tranquille, la nuit. De cœur, nous resterons toujours mémoires, car nous le sommes. Et la ville où tout se transforme, de changer, n'est pas nos amours. Oui, à Wavre, on rit de bon cœur, on chante, on accueille et l'on aime. L'on sait y vivre mieux qu'ailleurs. Un ciel est sur terre, ici même. Un soleil brillant si joyeux, si fraîche une rose qui s'ouvre, tant de bonheur aux âmes amoureux. Ce n'est que chez nous qu'on les trouve. Nous aimons notre bonne ville, ses habitants, ses bois, ses champs. Cavalier, tout le tranquille, la nuit. De cœur, nous resterons toujours mémoires, car nous le sommes. Et la ville où tout se transforme, de changer, n'est pas nos Bravo!